Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Neighborhood. Le quartier. Quartier. Neighborhood. Rue. Street. Magasin. Shop. Épicerie. Grocery store. Boulangerie. Bakery. Boucherie. Butcher. Pharmacie. Pharmacy. Bureau de poste. Post office. Banque. Bank. Bibliothèque. Library. Parc. Park. École. School. Hôpital. Hospital. Restaurant. Restaurant. Café. Cafe. Voisin. Neighbor. Communauté. Community. Coin de rue. Street corner. Trottoir. Sidewalk. Route. Road. Avenue. Avenue. Ruelle. Lane. Place. Square. Marché. Market. Centre commercial. Shopping center. Arrêt de bus. Bus stop. Gare. Train station. Église. Church. Mosquée. Mosque. Temple. Temple. Piscine.
Swimming pool. Salle de sport. Gym. Terrain de jeu. Playground. Jardin public. Public garden. Fontaine. Fountain. Statue. Statue. Monument. Monument. Pont. Bridge. Rivière. River. Bâtiment. Building. Maison. House. Appartement. Apartment. Appartement. Flat. Panneau de rue. Street sign. Feu tricolore. Traffic light. Passage piéton. Crosswalk. Parking. Parking lot. Banc. Bench. Arbre. Tree. Fleur. Flower. Zone pique-nique. Picnic area. Parc à chiens. Dog park. Clinique. Clinic. Dentiste. Dentist. Coiffeur. Hairdresser. Tailleur. Tailor. Blanchisserie. Laundry. Pressing. Dry cleaner. Cordonnier. Shoe repair. Quincaillerie. Hardware store. Librairie. Bookstore. Magasin de jouets.
Toy store. Magasin de vêtements. Clothing store. Magasin de chaussures. Shoe store. Bijouterie. Jewelry store. Fleuriste. Florist. Animalerie. Pet store. Supermarché. Supermarket. Grand magasin. Department store. Magasin de discount. Discount store. Dépanneur. Convenience store. Station essence. Gas station. Station de lavage auto. Car wash. Magasin de vélo. Bicycle shop. Pizzeria. Pizza place. Restaurant chinois. Chinese restaurant. Kebaberie. Kebab shop. Glacier. Ice cream shop. Pub. Pub. Bar. Bar. Centre communautaire. Community center. Centre jeunesse. Youth center. Centre pour personnes âgées. Senior center. Terrain de sport. Sports field. Cours de tennis. Tennis court. Terrain de basket. Basketball court. Caserne de pompiers. Fire station. Commissariat de police. Police station. Mairie. Town hall. Tribunal. Courthouse. Service local. Local service.
Surveillance de quartier. Neighborhood watch. Événement communautaire. Community event. Commerces locaux. Local business. Près de. Nearby. Proche de. Close to. Adjacent à. Adjacent to. À côté de. Next to. De l'autre côté de la rue. Across the street. Plus loin dans la rue. Down the street. Au coin de la rue. Around the corner. Voisin sympathique. Friendly neighbors. Quartier calme. Quiet neighborhood. Zone animée. Busy area. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.